Ripengrang, da·salo kusi ong·bee anga na·simangna ia vlog video, ia Babadam Parish-ko mesokatenga. Maina bang·bata manderang nikaha, mitamde nikkujakon. Mijaba jensalo anga Damal A·simni gilja nokko aro parish-ko mesokatachim, unon manderang namen kusi ong·a. Unigimin ian parish campus mo, namen tarijok. Ia chide Father Calvary-ko tariaha mo, sile nikjok. Ino da·o mo chinga video shooting ka·jok. Ia biapko nikon chinga gipinchi re·angna sika. Miksonge chinga dingtang dingtang biaprangoni re·angna sikachim. Indiba iano nambate nikanigimin ia campus-ko nikora namen neat and tidy aro nitoe nikanigimin ka·ejok mo. Da·o ia parish-ni gimin ma·sibatna sikenga. Unigimin an·ching baksa ian an·chingni ka·sabegipa Father John Bosco, bian an·chingni parish priest ong·enga, Babadam Parish-ni. Da·o anga biko on·titi sing·na mo. Father, Jisu rasong. Kusi ong·bea Father nang·ko niktaina mo. Kusi ong·a, nang·ko grongna man·ahani gimin, bang·bata bilsirang ja·mano nang·ko grongenga. Io Father. Ian aroba na angni skang, angni chatro ong·achim. Chatro ong·achim Father, oe. Unigimin pangnan chatrorangko grongnade bilong kusi ong·bata. Ian Father-ni agana gita ka·sara ripengrang. Ian 1989-o anga skanggipa changna ian Saint Peter's Seminary Turao join ka·chenga, uno Father Dean of Studies ong·engachim, jegangenchim ong·ode headmaster ong·soengachim. Uno Father-ko nike anga namen kusi ong·a aro haida maiba dongja, angna bate ka·sabatade dongja, indiba Father angko namnika. Angko ma·sia Father mo. Maini gimin namnika angko ma·sijajok, haida Father talataba donga. Maini mongsongbate poraina chongbatgipa aro unbaksa gimik kamrangnan choligipa ong·ani gimin bilongan namnikachim, aroba ua talented mande. Lekka poraiani mangmangde ong·ja, indiba git ring·ani bidingoba, guitar dokani bidingoba, Casio salani bidingo bilongan changbata. Unigimin uni kamrang, gilja ka·anirang gasobata mo, gimik parish-rangchi re·ange dakchakenga. Unigiminsan uni kamko anga nambate nika mo. Mitelbea Father. Da·o Father maina angko namnikachim ma·sia mo. Anga bini chatro in 1989-o. Ian anga class 7-o join ka·chenga, Saint Peter's Seminary Turao. Da·ode mingsa, da·sio Father-ni agana gimin gita, oe, angaba kamrangko name dakna joton ka·a, aro bini subject-ode angan highest man·a mo Father mo. Iko angaba target ka·a mo. Ian angan highest, rasong dakade ong·ja, 80 above-de man·tela mo, bini subject-ode. Mo Father? Gisik ra·iakon ba? Gisik ra·ia. Unigimin Father, bilongen kusi ong·a mo, namnika. Te unigimin ka·sara ripengrang, ian angniba kusi ong·ani, angni Father-kon jean angna foundation-ko on·aha mo, jean angko skiaha, nirokaha, angni skanggipa Father ong·na poraie chengmitingo, uko nikna man·ani gimin anga kusi ong·bea. Mijarang iban ong·achim Father-niba man·jajok somoi. Hai. Da·alsa ian je ong·eba Babadam Parish-on sokna nanga, Father-ko grongjolna, biapko nijolemung an·ching video shooting ka·na ka·jolna nemo. Da·o namen iora biap nama Father, ia parish-ko namen maintain ka·ani gimin, anga namen kusi ong·a mo. Angaba na·simangkode rimchaksoa. Ia Father mo. Jembat nang·koba aro nang· basrebagipa ripengskarangkoba nikna man·ani gimin bilong kusi ong·a da·alo. Babadamde na·simangni agana gita an·senggipa biap. Ranggira balwa ring·emo. Haida anga rasong dake aganengama aganjama, angade uija indiba. Mo gimik manderang aganenga. Babadamde an·senga. Hai ba, Father. Rimingsenga, baksa. Hai ba. Aro chingni ia Mother Teresa Parish na·simangkoba anga ka·tonggiminchi rimchaksoa. Mitela Father. Barbani na mitela. Aro na·simangni kamrang namchina. Mitela Father. Iaba an·chingni A·chik a·songna mo an·tangko on·atani kam ong·a. Hai ba. Aro an·chingni git ring·anirang, iarang namgenchimode an·chingni liturgy-ba namrorogen. Hai Father. Aro manderangni bak ra·baaniba nambatrorogen. Hai Father. Hai, ripengrang, ian Father-ni agana gita chingni miksonganiba ian mo, jensalo chinga gitrangko tarienga, video-rangko tarienga, man·a dipatde manderangna jakkaltogipa ong·china mo, liturgy-o, an·chingni gilja ka·anio, ba soba rong·arango, ba manderangni dike romitingrango, an·chingni gospel gitrangko name knaeming mo, Isolni patianiko man·na gita mo, ian miksongani dakengachim. Te unigimin anga namen kusi ong·bea Father mo. Unigimin Father, ia Babadam Parish-ni gimin on·titi talatna man·genchima? Ia Babadam Parish-de an·chingni diocese-ode gital parish damsa ong·a. Hai, Father. Mo, parish kulianide rutkuja. Indiba rutkujagenchimoba, Ia jolni manderang parish-kode nangchongmotachim. Hai, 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 hai. Maina uamang chelachi sacrament ra·na re·na nangachim mo. Hai, hai, Father. Unigimin nama bishop-ba aro ia manderang namgnina ia parish-ko kulia mo. Hai, Father. Da·ode chingade, chingni parish-o dam 20-gitam songrangde donga. Oh, the Catholic community baita sakrang? Aro 2170-mang donggen. Hai mo? Mo, an·chingni Catholic-rang. Hai. Unigimin ia chonbegipa parish. Indiba chonbegipa parish ong·genchimoba, ide manderang ianode gisik nanga. Hai ba. Nikna man·anga. Hai ba. Mo, aro namen cooperate ka·a. Hai ba, Father. Aro uamangni dakchakanichisa bang·gija kamrangkode ia parish-ode ka·na man·a, chu·sokna man·a. Hai ba, mo? Father. Da·ode Father, unbaksana mondolini gitaba tang·doengaha mo. Aro unbaksanaba da·o jatni gita aro a·songni gita Babadan tang·doengahade. Am, am, am. Da·o maibaba Wangalabain Babadamon. Wangala Babadamon. Meigong Festival Babadamon. Festival. Da·o aro an·chingni Culture Museum-ba inon Babadamon. Museum Babadamon. Da·o ABDK-ni permanent maibaba Babadamon. Center-ba ia, am. Aiao, ka·songni Father. Unigimin na·a ra·bana ska. Chol man·ode Father. Bishop-ba samang chai dong mo. Ia, Mister Ronnie-ba dong. So, Father? Yeah. De, mitela ne? De, mitela, Father. De. Thank you so much. Nang·ni parish-o re·baemna chingaba kusi ong·jok aro nang·ko mitelbejok. Aiao, chingaba mamung sokachaknade man·ja, charirangba tarina man·jajok. Charinjokba aro maiko nangkuenga mo. Aro aganatang ong·ode tarisokenchim Father mo. Anga changgipin ra·bata. Oe, changgipin Father. Changgipino re·bagen Father, wak jilenga. Dongaba. Wak jilengana. Wak rasuna nanggen Father ne. Wak manggni donga. Kenapa re·baengana Father wak rasuna mengana. Ano re·bagen si. Ne, second time na mo? Silaha, biap namen silaha, aro Father-ni maintenance ka·giparang namen namaha. Ai ba. Biaprangba namen nitoa. Rongtala. Na·simang nikna man·aigenok. Babadam Parish-de namen aro balwa indakpile balwa man. Balwa bala. Bala. Macam rongtalgipa balwa. Oe, aro sinchik sinchik dakane ini balwade. Ian Ranggirako nikatenga mo? Ian. Oh, ian Ranggira mo. Oh, Ranggira, oh, Ranggira. Uan ba. Uan Ranggira mo. Ano nikatenga. Nia so sepange nika ian chel·kala mo. Chel·kala. Bang·e chel·ja. Aro iano niate bang·e chue nikjaenga maina ian chuaha Father. Ian chua, chua bang. Ian chuani gimin chue nikjaenga. Ria, uchi angode chugen ne. Bang·e chuja. Silaha, Babadamni manderang pilakkon mitelane. Mitelane. De, Jisnu Rasong, ian asani Father. Father. Thank you, Father. Father-koba mitelbea, Mister Ronnie-koba mitelbea, aro gimikkon mitelbea. Mo de, pilakna Jisnu Rasong. De, Jisnu Rasong, bye bye. Bye. De. De.